Nah, ini dia Alparuk Mister Gaplek hari Selasa libur, edisi sedang servis rutin. Dipanggil Pak Aja Mak Edo. Oh. Ini ngaran aing cilik teh. Oh bahasa eta meureun nya. Ya. Nah, bahasa ayah meureun oh. Alparuk Mister Gaplek sedang libur di hari Selasa. Ya. Ada Hidayah libur, Alparuk libur, dan ini dia Donggala Kreo di hari Selasa libur. Hari Selasa Donggala Kreo libur, sedang servis rutin di hari Selasa. Biar lancar di perjalanannya. Alparuk Mister Gaplek libur tuh. Wah, terbaru mantap. Variasi sedikit variasi biar menarik. Oh, ganti knalpot ternyata. Alparuk Mister Gaplek. Mantap. Makin sangar suara knalpotnya. Nah, Donggala Kreo ya, Gunung Siang Aljamas Priuk terakhir hari Selasa berangkat. Para pelanggannya Donggala Kreo Pantura, mobil sudah ganti memakai unit dari Luragung Jaya Utama.
sedang servis, Pak. Nah, ini sedang berada di kabin Al Faruq dalam. Nakun. Nah, ini dia model teloletnya Al Faruq ciri khas dari Bang Gaplek. Modul telolet, jadwal pemberangkatan sama berangkat terus tiap hari. Nyaman. Bisa udut di belakang. Mangga no bade udut di mobil Bang Gaplek Al Faruq tersedia di bagian belakangnya. Nah, ini dia bagian belakang dari mobil Al Faruq Ustadz Gaplek. Ada perubahan sedikit, ganti knalpot. Mantap. Belakangnya. Nah, ini dia Pak Haji dari Lurah Gunung Jaya Utama mau naik Al Faruq. Al Faruq lagi libur. Pak Haji naik Al Faruq mau kemana? Wah, suara knalpotnya tuh mantap. Oke, sekian dan terima kasih. Mohon maaf bila ada salah-salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.